Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi December ni 24, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Manisun Falam kiang do-awknak ah ralbawi bo hnih telin minung pathum an thi, ralthuam tampi an lo ngah. Tidim ih wanṭhan zaten vote thlak thluh an fial. Awnglan peng le Paukhong peng sungih ummi ralhrang kem pawl an kap ih minung pariat an thi. Pau peng ah ralhrang 12 an thi. Ceuphiu do-awknak ah ralhrang lam 50 lenglo an thi ih 10 an kai. Thailand ah ralhrang hnen ih kuat dingmi drone tampi an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Manisun Falam kiang do-awknak ah ralbawi bo hnih telin minung pathum an thi, ralthuam tampi an lo ngah. Chin ramkulh Falam khuapi la sal dingin hmunram hon nortu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl karlak do-awknak sosang peh lai ih Manisun kahdonak ah khan ralhrang lam ihsin ralbawi bo hnih telin minung pathum an thi, ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah tiin thuthang hram in a sim. Manisun December ni 23 ah khan Falam khuapi kiang Sumhrang khuaram tlangtluan ah ralhrang pawl in hmunram an rak nor sal ih Chin ralkap ṭangrual pawl thawn do-awknak nasa zetin a suak. Kahdonak ah ralhrang lam ihsin ralbawi bo hnih telin mi pathum an thi ih MA3 meithal zun hnih, MA1 meithal zun khat, MA5 pistol zun khat, MA cerek bawm 20, cerek 500, kutden bawm pahnih, palbawm pakhat le phone pathum an lo ngah. Cuih tlunah ralhrang lam ihsin captain telin minung tampi in hriamhma an ngah ih dung an sipkir sal. Chin ralkap lam khalah paralṭha ṭhenkhat thi le hriamtuar an um. Do-awknak suah lai ah ralhrang lam in raldonak jet fighter hmangin bawm vei thum an thlak nain zohman hriamtuar an um lo, tiah thuthang hram cun a sim. Tidim ih wanṭhan zaten vote thlak thluh an fial. Chin ramkulh Tidim khuapi ih cozah wanṭhan hmuahhmuah cu December ni 28 ih an tuah dingmi rampi hrilawknak ah vote nan thlak thluh ding tiin tlunlam upa pawl in thupek an suah, tiah wanṭhan ṭhenkhat in an sim. Internet ih rong darhmi hardamnak zung thusuak kha thudik a si. Zung dang pawl khal vote thlak tengteng an fial. Wanṭhan card le hmapungṭin nan keng ding ih vote nan thlak tengteng ding tiin thupek an suah. Sizung hnaṭuan pawl lawng an si lo, kannih khal in thupek kan dong zo. Khuapi sung ih um cozah hnaṭuan hmuahhmuah cun vote nan thlak thluh ding tiin thupek an suah, tiah Tidim ih um wanṭhan pakhat cun a sim. Tidim ih um tualsungmi pakhat cun vote thlak theitu ding cazin an tarmi hman kannih cu kan zoh lo. Kan rualpi pawl khal in zohman kan zoh lo an ti. Ciangkhai party ih palai pawl cu khuapi sungah an vak, biakinn ah tla an khawm. Wanṭhan hmuahhmuah cu vote thlak thluh dingin thupek an suah tiin kan thei, tiah media a sim thei. Vote nan thlak lo ruangih thil cangmi a um asile kan zung in kan lo theipi lo ding. Vote thlak lotu wanṭhan pawl ih mawhphurhnak a si ding in ti. Tutiang ahcun Tidim khuapi sung cu boruak a dai hrih lai. Advent Christmas an hmang rero thei. Asinain ziangtikah ziang cang ding ti cu rel thei a si lo. Kannih wanṭhan pawl khal hrilawknak nai tuk thlang ih kan thin a bang tuk zo, tiah cozah hnaṭuan nunau pakhat cun a sim. Ralhrang in ṭhenthum ih an tuah tummi rampi hrilawknak ah Tidim khuapi hi December ni 28 ihsin an tuah dingmi a ṭumkhatnak cazin sungah a tel ih Tidim peng ihsin Ciangkhai Party, Zomi National Party, PPP le New Chinland Congress Party pawl in tokham an cuh ding, tiah theih a si. Awnglan peng le Paukhong peng sungih ummi ralhrang kem pawl an kap ih minung pariat an thi. Makui ramṭhen Awnglan peng le Paku ramṭhen Paukhong peng sungih um ralhrang pawl in ṭanhmun an khuarnak, check gate, duty nak, Lawngkasawai le palik kem pawl an kap ih ralhrang pariat an thi, tiah Pi Peng 20 Battalion 2 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung November ni 29 zinglam nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Awnglan peng Suipan Ṭawṭaine sungih ummi mipi pawl pawṭah suai in hnaihnok rerotu ralhrang pawl ih nanmo check gate cu Paku ramṭhen PDF, Biuha 22, Pi Peng 20 Battalion 2 le Tayet Peng 20 Battalion 2 paralṭha pawl in luhcilh in an kap. Kahdonak ah ralhrang lam ihsin minung pariat an thi ih an ralkilnak don 13 le duty nak hmun pawl an nawkangsak thei. Cuvek thotho in November ni 30 le December ni 1 khalah Awnglan peng Ziyawati veng ih ummi ralhrang duty pawl le Biusawṭhi pawl in kilhimnak an laksakmi Lawngkasawai pawl cu PDF ṭangrual pawl in 40 mm in an kap. Hi ṭum khalah ralhrang lam thi le hriamtuar an um nain an fiah thei hrih lo. Cuih tlunah ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in Pi khuapi a tlawn laifang December ni 20 khalah an hrilawknak lem ralrinnak pe in PDF ṭangrual pawl in Paukhawng peng Myuma palik kem bom veihnih an rak puah. Doawknak pawl ah PDF ṭangrual pawl cu thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Mipi pawl khal ralkap commission in tuah an tummi hrilawknak lem telpi lo dingah le ralhrang pawl kiangah veivak lo dingin PDF lam in ralrin peknak thu an suah. Pau peng ah ralhrang 12 an thi. Makui ramṭhen Pau peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 12 an thih tlunah ralhrang pakhat PDF pawl hnenah pe aw, tiah People Democratic Army, PDA, ih ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 9 ah khan Pau peng saklam ih khuate pawl hruttu hmunram nor ralhrang pawl le PDF pawl an kap aw ih Pyithu Sit pakhat MA4 meithal zun khat keng in PDF pawl hnenah pe aw. Cuih ralhrang pawl cun khuatin an hrut vivo ruangah December ni 10, ni 16 le ni 20 tiang doawknak nasa zetin a suak. Kahdohnak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 12 rori an thi ih 37 lenglo in hriamhma an ngah. PDF ṭangrual lam ihsi khalin Pau peng PDF sungtel pakhat le Makui PDF sungtel pakhat in ram le miphun hrang an nun an hlan ve ih paralṭha panga in hriamhma an ngah. Kahdohnak ihsi cun ralthuam kan ngah lo. Tuih kan rak kahmi ralhrang pawl hi hitawk ah an um ringring lai ih mipi pawl kan fimkhur tuk a ṭul. Kannih khalin kan ṭuanpi pawl thawn theitawk suah in ralhrang pawl kan do peh vivo ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldohnak cu People Democratic Army, PDA, Student Army Force, Nesi Mathia PDF, Makui PDF, Phonic Guerrilla Force, Pau, Miai, Pakapha le BLY pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Kyaukphyu doawknak ah ralhrang lam 50 lenglo an thi ih 10 an kai. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng Ngataichawng lamah tubaite ih doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 50 lenglo an thi ih 10 an kai, tiah AA thawn naivaimi thuthang hram in a sim. Kaimi pawl ah sitcawng pawl an tel tin kan thei. Ralthuam thlak in surrender an si lo. AA pawl in doawknak sung ih an kai ngahmi a si. Tubaite ah minung 10 hrawng an kai, tiah thuthang hram cun a sim. Kyaukphyu khuami nunau pakhat khal in December ni 20 ah Kyaukphyu thlanmual ah mithi ruang pawl an phum. Mithi pawl ah ralbawi pawl khal an tel tiin mi rel thawm ka thei. Asinain tuihnu lam cu mithi an phum khal le an uniform ah bo an ben nawn lo. Minung a za tel an thi tiin thu kan thei nain 48 lawng an phum lai. Ruang ṭhenkhat pawl cu an dir thei lo ih ralram ah an tan an ti, tiah media sim thei. Kyaukphyu doawknak ah ralhrang pawl hi uniform hruh lo khal an tel ih an sam zuah in mipi vekin mi an do, tiah AA palai cun a sim. Kyaukphyu peng ah December ni 16 ihsin doawknak sosang ciamco sal ih sunzan rori in ralthuampi puak awn le meithal puak awn kan thei, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tuvekin Kyaukphyu doawknak ah ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah Yangon ihsin raldo bawmtu ding minung 400 hrawng lawng thawn an rak kuat. Yangon ih ralhrang pawl le ralkap thar pawl cu Kyaukphyu le Nyaungcu lamah an rak kuat. Ralhrang lam mithi an tam tuk zo ruangah Ngataichawng le Minpin khua ah ṭanhmun an khuar thei nawn lo ih dung an sip thluh. Tuih December thla sungah Yangon ihsin raldo bawmtu ding ṭum thum an rak kuat zo. Kyaukphyu lawng ralkap hmunpi ihsin ralhmai ah an kuat rero, tiah thuthang hram cun a sim. Thailand ah ralhrang hnen ih kuat dingmi drone tampi an kai. Thailand palik pawl in Suvarnabhumi Airport kiang hotel pakhat ih riak Myanmar mi pali an cek ih China ih tuahmi DJI drone cangkang tuk 10 an kai, tiah Thailand media pawl in an ngan. Kan dung December ni 21 ah khan airport kiangah drone zamsuak an hmu tiin thuthang a suah hnu December ni 23 ah khan palik pawl in cekfelnak an nei ih an kai ngahmi a si. Kaimi pawl cu Zi Htet Aung kum 23, Sani Lin Htet kum 24, Caw Zin Hing kum 21 le Ting Zaw kum 23 pawl an si ih David hmin in online ihsin hotel an book ih cuti ih riak an si. Kaimi pawl ih an phuan awk dan ahcun annih pawl hi Myanmar rammi pakhat in hlawh nei in a sor ih drone pawl an phursak. Drone an phurmi pawl cu Kevin Zu hnenah an kuat ding ih Anih in Myanmar ralhrang pawl hnenah a rak zuar sawng ding tiin an phuang aw. Tu ahcun kai ngahmi minung pali cu Thailand ih um theinak visa an long zo ih dan vekin hremnak pek an si ding. A hnawihnih awtu midang pawl khal palik pawl in kai dingin an hawl rero lai, tiah Thailand media cun a tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.